Ibrahim Magic, þetta er skelfileg sendingin á mið sæ. Við getum þess nú við Jónatan Ingi, settur hann í fjær hóttnið. Framhjá William Eskelin inn í markinu og þetta er það. Ekki dalvöru marktæki fyrir endilega litið dagsins ljósin eftir að Tarik Ibrahim Magic að bolta frá sér hann. Það nú ekki alveg nægilega sáttir hann að Tufekir skildi ekki snúa. Petur Bjarnason, góð bolti, Benedikt Voren, dauða færi! Hér á 31. mínútu. Jónatan á Tryggva. Tryggvi setur hann fyrir hér. Patti Pilsen með skallan, Valur að taka. Í bestu deildinni hér hjá okkur á Stöldu Sport. Býður nú með að þetta skelfilega sending út af vörðinni. Pilsen, Tryggvi er að koma. Valsmönnum í tveggja marka forustu hér. Það lákur fram. Vandrakangur á Eskelínir og þetta skot frá Lukas í loja. Jóntan Ingi hérna með honum, Jóntan fær hann aftur fyrir Guðmund Andra, þetta gerir hann frábæla. Jóntan Ingi, þvílíkt mark frá Það er okkur að lifta honum í áttina, Emil Atlasson, Emil Atlasson í döfur, Emil Atlasson er að koma yfir eftir 35 sekúndur, þetta var ekki flókið. Snörn með hestbindina, kemur boltan á næssvæði þessi fyrir af Sindra og hundar aftur hjá Djórsnörn sem er á vinstri, taka tvö. Hún er oft betri en ekki þetta skiptið, hræðilegar tvær spinnur hjá Djórsnörn. Það er að leifur Andri, lyftur þessi áttina að Nörn sem er út í hægra megin og það er Nörn með háan á Birki Val og það er að Kristján Snær inn á Arþór Ari í gúferi, Arþór Ari frábær ágreisla hjá Arþóri Ari Atlasinni sem er að jafna leikinn á 27. mínútu. Hvað er að frétta? Þetta er sturla marki á Arþór Ari. Hvað gera hágæðingar núna hérna á uppbótartímanum, Tjórsnöðun með sendingun inn á teginn og þetta er Viktor Helgi, hann er að koma ágáð yfir. Gerir þetta frábærlega, Viktor Helgi Benditsson. Þetta kemur Tjórsnöðun með fyrirgjöfn inn á miðan teginn og hérna þessi fyrir neti að fyrir Hilmar Átta og stjörn hágangar er komin í 3-1. Óli Valur gerir vel, kemur á Hilmar Átta, Hilmar Átni inn á Adolf Daða og svo er að Daniel Lagsdal hérna og boltinn endar á fjær, þar er hver, jú, Haukur Öll bringar að minga munnir í 3-2 hérna á 8.7. mínútu. Átni með spinnuna á sama Þórarinn Ingi, hann er einn á fjær, kemur skallir, Emil Atlason er að jafna, þetta sýnist mér. 3-3 Stjörnumenn meðja þessi jafna, hérna kemur slugsendinga Þórarinn Inga og hérna er Allir Rafn Andarsson inn í skot frá miðju, þessi er í markinu. Hvað er að gerast? Ákvæður komin í 4-3. Frábær spinta hjá Allar Rafni Andarssoni. Sjáum við þetta, Þórarinn Ingi með slaka spinta tilbaka. Magnús Arnar á miðjunni, alltaf vel á verði og þetta er frábærlega tekið. Pablo, og hér er skallinn! Það er Atli Villa sem er að koma. Vera eins og menn varnarlegi föstu leikandrið. Aron Sigur er á boltinn, átti nú að fara á Kristján Flóka, hann fer hérna hins vegar á Benóni. Það gerir Benóni breki og hann með sendinguna hér á Theodor Elmar. Theodor Elmar í færi! Vi backar! Ja!
Þetta fyrir Kjartan Kára Nú að fylla teginn ágæta líka Ef fangar Kjartan með að fyrir kemur á nær Detturinn á teginn, Úlfur Reynað þetta alveg Sigurður Bjarni Nær að moka Boltanum með eitthvað út úr þessu klapsi og Færa sem að hiti í þetta Við erum alveg við því Sendingum fyrir, skilur sig hér á fjær Halldór Jón tilbaka á Arnór Arnór fyrir bara í skot Og því við skot Fá Arnór í breka ástóð sinni Böðar Hættulegu boltinn á teginn og Ísak sem hann að klifra upp og við skallar þetta frál og ég hrapp með skot dettur út á Arnór Borg og Arnór Borg Guðjónsson að koma F.O. í gum aft Ragnar bara í fram Bildik Darius og ekki látt frá því að komast á þennan bolta en áspjönd gerir nóg með þessari snertingu sinni þannig Arnór Borg með skemmtilega helspjönd og áspjönd nósaði til þess að laupa inn í hér Þóróttur og Eldaninn áspjönd fer að koma inn á teginn fjórir þar áspjönd fyrir Þessi bolti dettur út, Kjartan Kári að skora þriðja mark á F-þáinga